Ómirdiń eń shiyrin ótken demlerin, balalıqtıń shoqlıq erkeliklerin, mektep jıllarında esteliklerin, bárin bir esleyik, klasslaslarım. Tasıdıq talay xatlardı qızlarǵa, teńelgen júzleri ay juldızlarǵa, jandı da tigip jılwa nazlarǵa, tuńǵısh muhabbat dep, klasslaslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız, jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız, jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Bala edik, muǵallimdi kúydirgen, qapa qılıp, jónsiz qabaq úydirgen. Waqıt bolsa ozǵır eń júyrek eken. Úlkeyip qalıppız, klasslaslarım. Búgin saǵınıshtıń jası quyılsın, kózler quwanısıp, kewil suyılsın. Shiyrin diydar bárimizge buyırsın. Jaqsı kúnde kóriseyik, doslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız, jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız, jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Qaydasız, jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Sawlıq, salamatlıq, mına kelip atırǵan qádemlerińiz qutlı qádem bolǵay. Ámin, ámin. Hámmeńizdiń júzlerińizden kúlki ayırılmasın, densawlıqlarıńız bekkem bolsın. Dayım shańaraqlarıńızda amanlıq, ózlerińizge densawlıq tileymen al. Usınday jaqsı kúnlerde toy toylap, ushırasıp júre bergeysiz, Qudayım. Qoyıńlar dep pa endi. Qoyıńlar dep shaqırıp ketip alayıq ǵoy. Ay, Gúlnaz, ay, ay, men ózim ǵana deseń ǵoy. Qaraymız. Qayda qaraymız? Telefonǵa qarap jiber. Bol, maǵan qaraymız endi, qáne. Qáne, qáne, bir, bir, eki, úsh. Boldı. Ay, Quday bergen aǵa. Búgin ájayıp kún, gózzal elimde. Búlbil yoshlı sayrar anar gúlinde, 20 jılda ushırasıwǵa klasslas búgin jıynaladı tuwılǵan eline. Assalawma áleykum, búgin bizdi social tarmaq arqalı kúzetip barıp atırǵan áziz tamashagóyler, ustazlar, áziz dos-yaranlar. Búgin Qaraqalpaqstan Respublikası Nókis rayonı Taqırkól elatında úlken bir quwanıshtıń gúwası bolıp atırmız. Bunnan sarras 20 jıl aldın nómeri 20-sanlı mektep pitirgen 1988-jıllardıń 20 jıllıq ushırasıw keshesinde bárshemiz benen diydar nesip kórsetip atırmız. Demek, búgingi 20 jıllıq keshesin baslaymız, ázizler. 90lar bar ma? 90lardıń qabı. Ayaq, qap qoydım. Sen. Jaslıq jıllarım, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım jaslıq jıllarım, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Shapalaq, shapalaq, shapalaq urayıq, ázizler. Assalawma áleykum, assalawma áleykum. Búgingi pitkeriw keshesine, jáne de 20 jıllıq ushırasıw keshesine jıynalǵan áziz miymanlar. Minekey, búgin bunnan sarras 20 jıl burın, 2006-jılı mektep pitirip ketken, 1988- Shapalaq urıp otırayıq, ózlerimiz ǵoy mına jerde. Ay, raxmet. Demek, búgingi bayram keshemizdi ashıp beriw ushın jáne de usı aǵalarımızǵa, jeńgelerimizge jaqsı tilekler menen nómeri 20-sanlı mekteptiń direktorı Anvar aǵa Eshtaevqa sóz bersek. Aǵa, kelip, usı oqıwshılarıńızǵa, inilerińizge bir jaqsı tileklerińiz bolsa, aǵajan. Shapalaq urıp tursaq, ázizler. Assalawma áleykum, húrmetli ata-analar, ustazlar, jáne bir márte, minekey, búgin qos bayram, minekey, ústinde gúwası bolıp atırmız, minekey, búgingi 11-klass pitkeriwshi, minekey, 11-klasstı pitkergenine 88-jıl pitkergen oqıwshılarımız, minekey, 20 jıl bolǵan eken. Oń bolsın, mına 20 jıllıq pitkergenińizge tabıslar bolsın. Minekey, bular hám endi mına jámiyetimizde, mına mámleketimizde óz orınların tawıp, minekey, óz qánigeligi neleri menen jumıslardı islep atırıptı. Endi qalǵan jaǵında biziń oqıwshılarǵa da usınday bir erteń oqıwlarǵa kirip ketip, óz qánigesiniń mamanı bolıp jetilisiwine, sizlerdey bolıp, biziń bul oqıwshılar hám erteń 20 jıllıq belgiley beriwine tileklespen. Bayramlarıńız qutlı bolsın. Hámmeni bayramlar menen qutlıqlayman. Raxmet, saw bolıń, aǵa, raxmet. Jáne de sóz náwbeti Aysha apamızǵa deydi ǵoy, direktor orınbasarı Aysha apa bar ma eken mına jerde? Kelemiz, kelemiz, apa. Assalawma áleykum, miymanlar. Búgin, minekey, mektebimizde 2005-2006-jılı oqıw jılın tamamlaǵan pitkeriwshilerimizge, minekey, sarras 20 jıl bolǵan eken. Usı qızlarımızǵa, balalarımızǵa úlken jetiskenliklerge erisip atırǵan hámmeńizdiń, kóbińizdiń, sizlerdiń jańaǵı sostoyanielerińiz benen bárimiz bilemiz, qáytip, qayaqta jasap atqanlarıńızdı, qáytip jasap atqanlarıńızdı. Solardıń hámmesi mektebimizdiń muǵallimleriniń, ata-ananıń arqası. Hámmeńiz úlken shańaraq boldıńlar, ata-ana boldıńlar. Ustazlarıńızdıń qádirlerin bilgensizler shıǵarsızlar. Qanday shoq klass edi usı klass. Eń shoq klass usı klass bolıp edi. Bizlerdiń jańa pitirip kelip atqan waqıtlarımız azǵantay. Ele tájiriybemiz joq, usınday bolıp jetisken waqtında kelgen oqıwshılarımızdıń biri. Sol tabıslar bolsın hámmeńizge. Jetiskenliklerińiz mol bolsın. Ómirde hesh qashan súrnikpey, úlken ata-ana bolıp jetise beriń. Bizler hámiyshe sizlerdi qollap-quwatlap turamız. Sizlerdiń jaqsılıqlarıńızdı kórip bizler quwanamız. Ustazlar hámiyshe sizlerge minnetdar bolıp qala beredi birge. Oqıtqan oqıwshısın kórgen waqıtta hámiyshe olardıń júzinde jarqın jaqsılıq bolıp qala beredi. Marhamat, minekey, búgin kelip atırǵan ekensiz. Qádemlerińizge gúl pitsin, nur pitsin. Úlken azamat bolıp jetisiwińizge hámiyshe tilep qala beremiz. Raxmet, apa, saw bolıń. Jáne de sóz náwbeti direktor orınbasarı Gúlnar apa deydi ǵo. Kelemiz, Gúlnar apa bar ma? Klasınan baslawısh klassta tálim bergen marhum apamız bar eken, sonı bir eslep alsaq, ya, yarım minut, kishkene, usınday aǵalarımızǵa, ájapalarımızǵa waqtında Gúlsara apamız baslawısh muǵallimi de, durıs pa, sonday ma edi? Gúlsara apamızdı bir minut, apamızdı bir eslep alsaq. Gúlsara apamızdıń ruwxları shad bolsın, usınday oqıwshıları búgingi usınday quwanıshlı kúninde eslep atırıptı, jayları jánnetten bolsın dep qalamız. Jáne de usı oqıwshılarımızdı Jáne de Jáne de usı oqıwshılarımızdı qutlıqlap, sóz náwbeti Gúlnar apamızǵa kelemiz. Direktor orınbasarı Gúlnar apa. Kelemiz, apa. Jáne bir mártebe assalawma áleykum. Minekey, 88-jıldıń oqıwshıları sol 20 jıldı artqa tastap, búgin ushırasıwǵa kelip otırǵan eken áziz ustazları menen. Raxmet kóp-kóp, qádemlerińizge nur jawsın. Minekey, usı 20-mektepti 10 jıl oqıp, pitkerip, hámmeńiz usınday dárejege jetken ekensiz. Sol alǵıslarımız kóp sizlerge de, bizler hám quwanıp júremiz, sol 20-mekteptiń atın shıǵarǵanday oqıwshı jaslardı jetistirgenimizge. Hámmeńiz sol bizlerdey úlken kamalǵa kelip, úlken dárejelerge jete bergeysiz. Hámmeńizdiń shańaraqlarıńızda amanshılıq, ózlerińizge densawlıq tilep qalamız. Raxmet. Raxmet, apa, aytqan tileklerińiz qabıl bolsın. Jáne de usı jigit-qızlarǵa birinshi klasınan baslap tálim bergen ustaz apamız bar eken mına jerde. Gúlsánem apamız bar ma? Gúlsánem apa, baslawısh klasstıń muǵallimi deydi. Kelemiz, apa, usı jigit-qızlardıń nulevoydan baslap házirgi kúnge deyin tálim bergen tárbiyası ushın, apa, raxmet sizge, kelemiz. Usı oqıwshılarıńızǵa ózińizdiń jaqsı tileklerińiz, aq pátiyalarıńız bolsa, marhamat, apa. Húrmetli, mine, oqıwshılarım, mine, miymanlar, ustazlar. Búgin, mine, búgin 88-jıldıń oqıwshıları, mine, pitirgenine 20 jıl bolıp qaptı. Mine, bilim alǵan dárgayın eslep, sol kelip otırıptı. Raxmet, kewillerińizge bersin. Mine, bergen tárbiyamızǵa ırazımız. Usınday jaqsı ata-ana bolǵansız, kórip quwanamız. Qudayım sizlerdi usınday úlken dárejelerge jetkersin. Mına ósirip atqan ul-qızlarıńız bir ataqlı, ilimli bir perzentler bolsın. Sol elge elewli, xalıqqa qalawlı bir azamat qız-jigitler bolsın. Qudayım kewillerińizge bersin, hesh waqıtta arańızdaǵı mına awızbirshilik ketpesin. Usı kelseńiz, mine, búgin meniń birinshi mına oqıwshılarım pitirip atır, qosalaq bayram. Sizlerdi kórip, mınalardı kórip bir háwes etemen, erteń sizlerdey bolıp, bular hám úlken qız-jigitler bolıp, bir usınday awızbirshilikte júrse dep árman etip qaldım. Minekey, hámmeńizge raxmet. Mine, ata-analar, ustazlar, mektep jámááti, mine, usınday bayramdı jaqsı shólkemlestirip ótkerip atırız. Usı kewillerińizge bersin. Al mına oqıwshılarıma endigi jaǵında da sátli ómirler tileymen. Ul-qızlarıńızdan usı jaqsı kamalǵa keltirip, usınday ataqlı, abıraylı perzentler qılıp shıǵarıń. Al, hámmeńizge bayram oń bolsın. Mına Gúlsara, Gúlsaranı eslemey bolmaydı. Bizler ekewimiz birge sol ne qıldıq, basladıq. Sonday dárejede oylasıp isleytin edik, ne islesek hám. Ne, raxmet, eslep atırız sizlerge de. Qudayım kewillerińizge bersin. Sol ul-qızları, onıń hám Qudayım, mına sizlerdi kórip, mine, bergen anasınıń tárbiyasınan quwanıp júre bersin. Al, raxmet hámmeńizge. Raxmet, Gúlsánem apamızǵa qol shapalaqlar, Gúlsánem apamızǵa qattılaw, qattılaw urayıq, nege qattı tolqıp turıptı búgin. Bir klası pitkerip atır, bir klası kelip turıptı mına jerge, minekey, búgin. Jáne de búgingi oqıwshı jaslardıń 20 jıl aldın klassruk bolǵan ustazı bar eken mına jerde. Ayjamal apamız bar ma, klassruk, tórtinshi klasstan ar jaǵına pitkerip jibergen. Keldi me eken Ayjamal apa? Keliń, keliń, apa. Sizdiń miynetińiz girewli, apa, kelemiz. Assalawma áleykum, húrmetli jámáát, mekteptiń jámááti, onnan mine qala berse ata-analar, pitirip atırǵan pitiriwshi, bıyılǵı 26-jılı sońǵı qádemin mektep penen xoshlasıp, xoshlasıw keshesin ótkerip atırǵan jaslarımız, onıń klassrugı Ziyad aǵa, minekey, barlıǵıńızǵa húrmet kórsetemen. Sebebi bul mektep degen eń birinshi bala dúnyaǵa kelgennen keyin ata-anadan keyingi tárbiyanı beretuǵın, 7 jastan sol 10-dı pitirgenshe tárbiyalap beretin usı ustazlar. Ustazlarǵa raxmet. Mine, búgin meniń usı klass, 2006-da pitirgen klasım, bıyıl 20 jıl tolıp atırǵan eken mına mektebimizdi pitirgenine. Ele maǵan bular úlken adam bolǵan menen basqaǵa kóringen, maǵan ele bala. Sol kózim kórip quwanıp atırman. Qudayım, minekey, baslap atırǵan qádemlerińiz, berip atırǵan bıyılǵı 20 jıllıǵıńız ózlerińizge qutlı bolsın. Qudayım 20 jıl, 40 jıl, 60 jıl, 80 jıllıq nelerdi usı mektepte ótkere bergeysiz birge. Sol balalarıma, minekey, tasqın tabıslar tileymen jumıslarında, semyalarında awızbirshilik, ózlerińizge bir bekkem densawlıq, Alla taalanıń bergen. Sol jaslardı jasap, úlken-úlken xojalıq, mine, muǵallimlerdi, ustazlarday bolıp, náhán xojalıq bolıp, kamalǵa jetip atırsız, Qudayım jete bergeysiz. Ullarıńızdı oqıtıp atırman sizlerdiń, kózim quwanadı. Sol ullarıńızdıń ulları oqıy bersin usı mektepte. Usı mekteptiń hesh waqıtta mına fundament deymiz ba, bul qadap atırǵan nesi tozbasın. Sonday ómir, sizlerdiń ómirińiz hám tozbasın. Hámiyshe kórissek, usınday jaqsı kúnlerimizdi kórisiw nesip ete bergey. Raxmet, apa, aytqan tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın. Jáne de usı búgingi 20 jıllıqqa jıynalıp atırǵan ul-qızlardı oqıtqan marhum Orınbay aǵa ustazımız bar eken. Sonı da bir eslep ótsek dep, sonıń aǵamızdıń ómirlik joldası Ziyada apamızǵa sóz náwbeti. Kelemiz, Ziyada apa, ózińizdiń jaqsı tileklerińiz benen usınday inilerińizge, oqıwshılarıńızǵa jaqsı tilekler bolsa. Assalawma áleykum, mine, pitkeriwshiler. Raxmet, eske alıp sıylaǵanlarıńız ushın. Sizlerge mına aldaǵı waqıtta semyańızǵa amanlıq, ózlerińizge densawlıq, jumıslarıńızda tabıslar tileymiz. Ilayım, hesh qashan sol tobıńızdı jazbay, 20 jıllıq, 30 jıllıq, 40 jıllıq, 50 jıllıqlarda birge ushırasıw nesip etsin sizlerge. Balalarıńızdıń rátin kóriń. Mektepti sıylap kelip atırsız, ustazlarıńızdı sıylap kelip atırsız. Sizlerdi Alla sıylasın. Hámmeńizge raxmet. Raxmet, apa, saw bolıń. Danıshpanlardan gáp qalmaǵan, ustaz atańday ullı, bir hárip úyretken ustazǵa 40 jıl sálem ber degen. Usınday, minekey, aradan 20 jıl ótip, usınday aǵalarımız, ájapalarımız ustazların sıylap, mektebin sıylap kelip atırıptı. Jáne de ózleriniń sawǵa salamları bar. Marhamat, sawǵa salamların tapsırıwǵa ruxsat. Bala kúnlerimde atqan tańlarday ómirim. Anvar aǵamız bar ma eken, Anvar aǵa? Kelemiz. Búgingi 20 jıllıq keshesine kelgen oqıwshılardıń mektepke, ustazlarǵa sawǵaları bar eken. Qabıllap alıp qalsańız, qol shapalaq urıp otırsaq, ázizler. Ákelemiz. Ay, raxmet. Raxmet, saw bolıń, salamat bolıń. Sawǵanı alıp jibereyikshi, kelip birewińiz. Kel, kel. Mına bala, alıp jibershi mınanı. Mına sawǵanı alıp jiber. Raxmet. Jáne de ustazlarǵa sawǵalarıńızdı tapsırıwǵa ruxsat, gúllerińizdi berip. Aw, hámmeńiz barıń, barıń. Mına birinshi márte 20 jıllıq berip atpa dedim mınalar. Bári albırap atır ǵoy. raxmetler aytıp qalamız usı jigit-qızlarǵa. Ákelemiz, ákelemiz. Áy, saw bolıń. Toylarıńız da qaytsın, aǵalar. Kelemiz, kelemiz, mına qızlar, jigitler, estelik ushın súwretlerge túsip alayıq. Bir, bir, eki, úsh. Zehra hanım, bir, eki, úsh. Boldı. Kel, balalar, keleyik endi, qızlar, qashıp turayıq. Kel, balalar. Jigitler, ájaǵalar. Áne, qaraymız, qáne. Bir, bir, eki, úsh. Zehra hanım, bir, bir, eki, úsh. Zehra hanım, bir, bir, eki, úsh. Qayta ber onda. Maması aytıp ketti ǵoy. Haqqında ustazlarǵa. Keliń, keliń, mına jerge keliń, berman. Qanat aǵa. Kelemiz, berman, berman. Jıynalıp turayıq, boldı. Mınalar Kelip otırmız. Hám sonıń menen birge, mine, qızlar, jigitler sebep penen jıynalıp atırmız. Sol búgin usı jerge kelgenimizden bizler júdá bir quwanıshlımız. Raxmet. Jáne bir márte assalawma áleykum, bárshe ustazlar, húrmetli xalıq, miymanlar. Mine, búgin bizler 2006-jılı pitkerip qalǵanımızǵa da 20 jıl keshesin usı 26-mektepte kewilli keypiyat penen ótkeriwge keldik. Álbette, bul sebepshi bizlerdiń ustazlarımız, bergen miynetlerińizge, jemislerińizge Allaǵa mıń qátle shúkir, hámmeńizge raxmet aytaman. Hár qaysımız hár bir tarawdıń kásip mamanı iyeleri bolıp jetilisip atırmız. Usı 88-jıllar oqıwshılar atınan hámmeńizge tázim etemen. Bergen bilimlerińizge raxmet. Raxmet, ol hámme hár jerden tázim ete beresiz be sizler? Al, общий bir tázim eteyik, qáne. Bir, eki, úsh, áy, raxmet. Jáne de 20 jıllıqtıń estafetası bar deydi. Ómirdiń eń shiyrin ótken demlerin, balalıqtıń shoqlıq erkeliklerin, mektep jıllarında esteliklerin, bárin bir esleyik, klasslaslarım. Tasıdıq talay xatlardı qızlarǵa, teńelgen júzleri ay juldızlarǵa, jandı da tigip jılwa nazlarǵa, tuńǵısh muhabbat dep, klasslaslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Sıylaǵanları ushın raxmet. Bunıń hámmesi awızbirshiliktiń arqasında bolıp atır. Usı awızbirshiligińiz hesh waqıtta joǵalmasın. Sol sezimlerińiz kúshli bolsın. Mine, hámmemiz 20 jıldıń arasında ata-ana boldıńız, ul perzentlerdi tárbiyalap atırsız. Qudayım, sol sizlerdiń tárbiyańızdı alǵan perzentlerińiz hám ózlerińizdey bir usınday awızbirshilikli, bir miyrimli, sıylasıqlı bolıp shıqsın. Erteń ómirde óz ornın tapsın. Mine, sizler hám ata-ana bolıp, hár qaysıńız hár kásiptiń mamanı bolıp atırsız. Sizlerdi kórip bizler quwanamız. Mine, usınday 20 jıl, sol jas, ózlerimiz jastay kórseńiz, 20 jıldı oylap, oy, bul pálen shıǵıpsız dep oylanıp atırmız da. Keshe Kenjebek zvanlap aytıp, mirát etti, raxmet dedim, kewlińizge bersin. Muǵallim sabaq ótip beriń deydi. Bul qashıwǵa tayarlanıp atır. Álipbe bayramın bilsem eken dep. Taqmaqlarıńızdı bilesiz be dep. Al, men bilmey qoyıppan ǵoy, hár kim mine. Sol mektep dáwiri, báribir hám úyde bala ul-qızımızǵa qaraǵanda sizlerdi basqasha jaqsı kórer edik. Asıǵıp keler edik mektepke. Sol bir kún qalsańız, nege qaldı, ne ushın qaldı, sebebin bilgimiz keler edi, sonday tártip. Sol Ayjamalǵa da aytatın edim. Ay, ózlerimizdiń perzentimizdi oylap atırmız, balalardı qayǵıramız-ay dep. Mine, usılardıń aqıbeti mine usınday dárejege jettińiz. Báribir hám, mine, ustaz ekinshi ana deydi ǵoy, ata-ana deydi. Sol ushın shıǵar bálkim. Raxmet. Mine, sizlerdi kórip quwanamız ustaz bolǵanımızǵa. Mine, usınday sıylap atırsız, ornımızdı qoyıp atırsız ornına. Sol qattı quwanamız, mine, Gúlsara ananı esleymiz. Qanday jaqsı qız edi. Endi ómiri qısqa shıǵar, Qudayım perzentleri de bersin. Topıraq jasın, áytewir, solardıń qızlıǵın, mine, ul-qızları, áytewir, usı ata-anasınıń sonday tárbiyanı alǵan bolıp shıqsın, áytewir. Mine, endigi jaǵında usı sıylasıǵıńız kúshli bolıp, 30 jıllıq, 40 jıllıq, 50 jıllıqlarıńızda da bizler qasıńızda júre bereyik al. Sizlerdi hár kórgen sayın jasaramız. Raxmet sıylasıǵıńızǵa. Ele jas. Arasında kórip turamız. Úy dep qalamız. Sonday jaqsı klasslarıń kóz tiymesin, bári jaqsı boladı. Ata-anańız aldıńızda aman bolsın, ul-qızlarıńız aman bolsın. Solardıń hámme quwanıshlı kúnlerin usı klasslaslar sonday shıraylı qız-jigitler bolıp júrsin. Alla, raxmet al, hámmeńizge. Sizge de raxmet. Ózimizdiń tilde sóyleyik. 20 jıllıǵımız bar dep bıltırları, endi adam mına jas úlkeygen sayın adamnıń esi hám ashıq bolasań da, sonday umıtıp. Ana kúni bir esime saldım mına kúnler, bir jerde otırǵanımızda, bıyıl sol siziń klass pitirip atır dep. Eki dáwirlerdi, usınday bilim alǵan mektebimizdi, ana mektebimizdi eslep kelip otırǵan balalar, sizlerge mıń-mıń raxmet. Ekinshiden, sol ne, qızıqlı dáwirlerdi, usı házirgi shańaraq qurıp, mına hám xojalıq bolıp atırsız, jetekshimiz, izimizdi basıp kiyatırǵan shańaraq. Qudayım ózi kórip, mına Gúlsara ekewimiz sizlerdiń neńizdi kórip quwanıp júre bergeymiz. Aldılarıńızda aman bolǵaysız. Mine, oqıwshılarıń, mınaw bizlerdiń kózimizge ne, tártipli balalar emes ǵoy. Sonday bir ne qılıp, endi shoq balalar. Kim, klass kim qoydı, kim edi? Sóytip, ayqasıp, shayqasıp júrgen klasım edi. Qayta sonday klasslardan shıǵarıp, usınday húrmet kórsettik. Raxmet. Bárińiz túwel kelip, usınday eske alıw keshesin ótkerip atırsız. Bárińizdiń Qudayım bala-shaǵalarıńızdıń ıratın kórgeysiz, Alla. Sol sizdi Alla sıylasın bárińizdi de. Húrmetlegenińiz ushın mıń-mıń raxmet. Raxmet sizge. Raxmet aytaman. Al, ne qılıp, sizler aytıń endi. Elsa, sóyleń, Qazaqstannan kelgen. Oqıwshılarıma raxmet. Shólkemlestirip. Oy, usı mına shıǵarıp, qanat shıǵarayıq. Mafiya degen, ay, balalar da mafiya. Ja, aytaman. Aman ba? Aman bolsın. Al, endi esimizden Jıllarına bola sorastırıp. kishkentay qızım bar ǵoy, Bezada, úyde de baǵıw kerek gezekte. Al, tórt qız benen futbol oynap júr stadionda, sonı aytıp keteyin dep, jańaǵı qızlarımız. Sodan alıp, baqırıp, shaqırıp, úyge alıp kettik ǵoy. Húrmetli ustazlar, klass basshıları, mine, búgin aradan 20 jıl ótip, 20 jıllıq baslamalı bolıp atqan eken. Endigi jaǵı 30 jıllıq, 40 jıllıq ushırasıwlar nesip etsin. Mına ustazlarımız aldımızda aman bolsın, klasslas doslarımız benen birge kórisiw nesip etsin hámme jerde. Mine, búgin mına birinshi ustazlarǵa bir taqmaq yadlap kelip edim ózim atıman. Sonı bir yadlap. Ómir óter ushqın attay jıyırılıp, qanatlıǵa erer bárshe egilip, keshe ǵana ushıp shıqqan balapan qanat qomlap bálentlerge kerilip, qádemleriń sátli bolǵay, nur bolǵay, jollarımız aydın bolǵay, gúl bolǵay, hár birimiz kirip bilim baǵına, mektebimiz hámme jerde jır bolǵay. Aq qaǵazǵa súwretlerdi saldırǵan, baslawıshta bilim sırın jańǵırǵan, shın kewilden bárshemizdi jám bolǵan baslawıshlar máńgilikke saw bolǵay, birinshi ustaz júreklerde jır bolǵay. Keshke dawamlı bolsın. Sol ustazlarımız aman bolsın, jaqsı keypiyatta baslanǵan bayram jaqsı juwmaqlansın. Assalawma áleykum, ustazlar. Mine, búgin jańa aytıp ótkendey 20 jıllıq keshemizge jıynalıp otırmız. Sol kelgenińiz ushın raxmet. Sol bizlerge oqıttıńız, tálim-tárbiya berdińiz. Kóp-kóp raxmet. Sol sizlerdiń sol bergen bilimlerińiz arqasında usı kúnlerge jetip atırmız. Mine, sol ne qıl deymiz? Burın oqıń, oqıń dep aytatın edińiz. Bizler balalıqqa salıp, sabaqtan qashıp ketetin edik. Oqıń, jańaǵı, oqıǵımız kelmey. Endi qarap tursaq, házir balalı boldı. Sol balalarımızǵa sonı aytamız da, mısalı. Sol muǵallimlerińiz aytqanın qılıń dep. Biraq endi oylanıp atırmız, endi túsinip atırmız sol sizlerdiń ne qılıp atırǵanıńızdı. Sonday bolǵanı mende. Taqmaq joq. Doslarım, búgin biz ushın úlken bayram, 20 jıllıq bayram. Sol ustazlarımız, sizlerge alǵısımız sheksiz. Kóp raxmet, bilim berip, tárbiya berip, usı kúnge jetkizgenińiz ushın. Endigi jaǵınan sol sizlerdiń jolıńızdı bersin. Balalarımızǵa, ózimizge. Sol endigide 30 jıllıq, 40 jıllıqta bárimiz birge túwel júre bereyik usılay. Ya, bular, ya, ishte sóyleydiler ǵoy. Atırmız. Eger usı dárejege ákelip bilim bergeni ushın miynetimizden razı bolıń. Bizlerdiń hár qıylı minezlerimizdi kórip, shıdap degendey. Usı jerde Aydan apań bir gápi esime túsip ketti. Sizler 11 klasstı pitkerip ketseńiz, qan shıǵarıp sadaqa bermey. Sonday nárselerdi aytıwǵa májbúr qılǵanım ushın bizlerdi keshiriń. Baharislerge deymen. Al, endi armanamız sonı. Ózimizdiń arımız. Klasslaslar, balalar, búgin qádem shıǵıp, mına mektepke qádem basıp atırmız. Ne deymiz, mına kelgenimiz ushın bir quwanıshlıman hámmemizdiń, neńizdiń atınan. Ayjamal apa, Gúlsánem apa, Tamara apa, bilim berip, sharshamay, áytewir, qoldan kelgenshe sizlerdi háreket ettińiz, oqıttıńız. Hámmeńizge raxmet aytaman. Shańaraǵıńızda densawlıq, ózińizge bekkem densawlıq, shańaraǵıńızda amanshılıq, usı jaqsı qızıqlardı endi kórip, sol sizlerdiń qolıńızdı berdim sizlerge. Meni bir-eki deydi dep deydi ǵoy. Sebep bayaǵımız ǵoy. Mına 20 jıl borsam dep qalǵan eken. Hámmege oń bolsın. Ilayım sol, mine, qutlı. Ustazlar, sizlerge de raxmet. Tárbiya berip, ómir jastı kiritip, tarqattıńız, áytewir. Bilimimizge de raxmet. Áytewir, bizler házir usı kúnge shekem jaman emes, jaqsımız, áytewir. Hámme bayram qutlaymız sol. Kelgenimizge 20 jıl bolıptı. Sol bayram qutlı bolsın hámmemizge. Ustazlar, sol mashaqatlı jumısıńız benen hesh qashan sharshamań. Raxmet sizlerge. Sizlerge sol basımız jerge tiygenshe tázim etemiz. Sol mına bıyıl pitkerip atırǵan oqıwshılar hám sol 100% oqıwǵa kirip, usı mekteptiń atın shıǵara bersin. Jumıslarıńızǵa tabıs tileymen. Muǵallim sóylegen basqasha boladı, ya. Búgingi bayramlar oń bolsın hámmege. Mektep 20 jıl eslep, ustazlarǵa tájim etip keteyik dep eslep kelip atırmız. Raxmet. Sol jumıslarıńızda tabıs bolsın. Hámiyshe densawlıqlarıńız bekkem bolıp, ósip atırǵan ul-qızlarıńızdıń aqlıqlarıńız aman bolsın. Sol bizlerden pitkersin sonday. Sizlerge sol alǵıs bersin. Bıyıl pitirip atırǵan oqıwshılar hám sol oqıwǵa kirip kete bersin, jańa. Aytqan bolsańız. Raxmet. Ulıwma sóylep tur. Doslarımızdı kórip atırmız, kórmegen neshshe jılda, 20 jılda kórmegen qızlarımızdı kórip atırmız. Men hámmeńizge raxmet aytaman. Shashlarıńızdıń aǵarıwına sebepshi boldıńız. Sol bergen bilimleri ushın bárińizge raxmet. Semyalarıńızda bárińizge sol tınıshlıq tileymen. Awızbirshilik tileymen. Sonda qalǵan jaǵında dawamlı bolǵay. Jaqsı kúnde kórise bergeymiz. Biraz qattı quwanıshlıman, men durısın nege kelip kóp jıl kórmegen. Uyıqlamadıq ǵoy. Tórtte jattım da, aldıda turdım. Ulıwma uyıqlamaymız da. Keyin qaladan sorsam, hesh qaysısı uyıqlamadı. Gruppada háwligip júrmiz. Barımızǵa shúkir. Raxmet, kóp raxmet aytamız hámme qızlar, sol shákirtlerimizdiń atınan. Aw, aw, tanıp tursam, pálenshe jasań ǵoy deysiz ǵoy sen. He, aw, aw. Endi men usınday, qayta usınday ushıraspasańız, endi baslanıp atır da, bul waqıtlar bizde 20 jıl degende rawajlanıwına ǵoy kóbisi, ya, sebep bolıp atırǵan. Biz bayaǵı eski dáwirde ne qıla beretin edik, sol sizler ne qanaqa eski dáwirde ayta beretin edik. Boldı, boldı. Shashınan tartıp qalatın ba? Bir awıldıń túlep ushqan jasları edik, bir dáwirdiń móldiregen aspanı edik. Bárimiz de jazılmaǵan dástan edik, armandaslar, qurdaslar. Biz dáwirdiń móldiregen aspanı edik, bárimiz bir ómir jolın baslap edik. Armandaslar qayda, abzal doslar qayda, zamandaslar, qarlıǵashlar qayda eken? Biz dáwirdiń móldiregen aspanı edik, bárimiz bir ómir jolın baslap edik. Armandaslar qayda, abzal doslar qayda, zamandaslar, qarlıǵashlar qayda eken? Árman quwǵan, qıyal quwǵan keziń qayda? Arqaraqqa kettińder me? Álde biyik asıwlardan óttińder me? Álde iygi ármanlarǵa jettińder me? Qaydasıńdar, qurdaslar? Biz dáwirdiń móldiregen aspanı edik, bárimiz bir ómir jolın baslap edik. Armandaslar qayda, abzal doslar qayda, zamandaslar, qarlıǵashlar qayda eken? Biz dáwirdiń móldiregen aspanı edik, bárimiz bir ómir jolın baslap edik. Armandaslar qayda, abzal doslar qayda, zamandaslar, qarlıǵashlar qayda eken? Biz dáwirdiń móldiregen aspanı edik, bárimiz bir ómir jolın baslap edik. Armandaslar qayda, abzal doslar qayda, zamandaslar, qarlıǵashlar qayda eken? Zamandaslar, qarlıǵashlar qayda eken? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Hámme kameraǵa kúlip qarap, qollardı kóterip ótemiz kameraǵa. Bala qılıp júrsiz qabaq úydirgen, waqıt bolsa ozǵır eń júyrek eken. Úlkeyip qalıppız, klasslaslarım. Nókis rayonı, 2006-jılı pitkergen 88-jıllar, 20 jıllıqtı baslaymız. Aytadı, aytadı, aytadı. Ketti. Nókis rayonı nómiri 20-mekteptiń 2006-jıl pitirgen 1988-jıldıń jigit-qızları 20 jıllıq keshesin baslaymız! Sonı kótermey turıp aytsań, betiń jawıp qaldı anaw. 20 ketti. Nókis rayonı nómiri 20-mekteptiń 1900, aw, rayonı nómiri 20-mektepti 2006-jıl pitirgen 1988-jıldıń jigit-qızları 20 jıllıq keshemizdi baslaymız. Pitkeriwshilerdi búgingi bayramları menen qutlıqlap, násiyatnama alıp atırıptı, qáne, marhamat. Sonda da, sonda da, doslarım, jılamay, jılamay xoshlasayıq. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Sennen basqa qızlar maǵan unamaydı. Meyli sonday bolsa eger bola qalsın. Qızlar meni qosıq ayt dep tıńlamaydı. Onday qızlar koncertime bilet alsın. Mine, Aliya. Bolıp, baslay beriń. Genjebek, qolıń. Qaysısı qolıń isleydi? Awızda turıp turayıq. Qáte joq pa? Bárińiz Genjebekti. Men bile almadım.